niczym tu się skrada. Domy już gryzie liść, drzewa w tym wodzie spada, A dołek do szturmu już rusza balu. Na wzgórzach Sioni poluje gromada, wszyscy już wiedzą, na łowy to czas. Wierzymy wytropić jelenia, zaskoczyć pazurem tak ze wszystkich sił. To wilgotły rozerobił oczy czujne, każdemu skóry gotowy na skok. Tylko zobaczysz takiego myśliwca, szybko uciekaj, bo marny twój los. Bardzo dobrze. Na wzgórzach Sioni poluje gromada i wszyscy już wiedzą, na łowy to czas. Weź, glebać dziś. Co oni mają?